Hor khawi thapla chakha Kalpana Sarkar mungwino khoroksa bwrwini tongnok. Patimung Mohanpurni Taranagar amchaiono tangsalono hor kuthugo tangsalno bini bwsajwkni nogo beraina thangphuruno hor kuthugo o patimung patio. Kwraksalni phungono Kalpana Sarkar bini nok arini thanino bini nok khamani koktwma manwino bini nok khamano phai naiphaio. O nok khamjak thapla chajakrokno nugwino bini nogo nangmani document, dal bidal nokni manwi khwnwi tei rangrokbo kwmai thangbaikha. Jotono khamwi thapla chawi thangbaikha hwnwi sakha o nokphang. Patimungno koktwma swbaiwi sukrubwino saimanani bagwi thanao koktwma rohorjakha. বাড়িতে আসলাম না, আমি গেছিলাম মায়ের বাড়ি, ডাক্তার যাইতাম, শরীর ভালো না, ঘরো আগুন লাগাই দিছে। আমার দুনিয়ার কাগজপত্র সব আসলো, 50,000 টিয়া, ঘরের টিয়া ঢুকছে, আর 47,000 টিয়া লোন লইছিলাম আশীর্বাদের, এই টিয়াও পুড়ছে। কাগজপত্র, আধার card, I card, pan card, আর আমার বাপের কাগজপত্র, মার কাগজপত্র, এরপর রেশন কার্ড, এরপর ভাতার বই সব পুড়ে গেছে।